yeah. Oh, yeah. I walked up to you with a shaking heart, didn't know where to start. Words were heavy on my tongue, but I said them anyway, one by one. Nilikuambia kile ninachohisi, moyo wangu wazi bila kujificha. Ulitabasamu kaniambia pole pole, subiri siku yangu maalum ifike. You didn't say no, didn't say yes, left me somewhere in between the stress. You said wait till my birthday, that's when we'll find a way. Ninahesabu siku kila saa, nikingoja jibu lako la mwisho. Ndagutegereje n'umutima wose, will you be mine or walk away? Twice as long, I replay your voice like my favorite song, imagining what you might say when that moment comes, your birthday. Najiuliza kila usiku, jibu nitakuwa kweli au ni ndoto ninayojipa ili nisivunjike mapema. Hope is strong, but fear is loud. My heart is lost inside a crowd. You said wait till my birthday, that's when you make it clear. Nataka kusikia ndio kutoka kwako, nisiendelee kuishi kwa mashaka. Dagira ubwoba bwinshi, will you keep me or disappear? Maybe you're testing what I feel, seeing if my love is real. I've been patient, I've been true, all I want is me and you. Nshaka kumenya ukuri, you said wait till my birthday, and I'm still holding on. Siku ikifika nitakuwa hapo na moyo wangu mkononi mwako. Nzokwizera gushika jambo, will you say yes and make me yours? Nilikuja kwako kwa dhati, na bado ninasubiri kwa ajili yako.